Iseenest on see halb mõte, Kadi, mis sa praegu teed. Ja ma saan aru, et see on teisalt on need kolmel inimesed, kes siin tagasi seisavad ämbritega. Väga põnev ja suur väljakutse valada kedagi üle. Ja siis ma mõtlesin nüüd seda, et kui peab tõesti ütlema, et keegi teeb, et siis võiks näiteks olla meie sellised meid juba tundvad inimesed. Nelelis Vaikso näiteks, kes võiks mu väljakutse vastu võtta ja siis võiks olla näiteks meie sõber Raio Piiro ja siis võiks olla näiteks, miks mitte, üks nõukogu liige Kert Tiivas. Aga nüüd ma kõik või? Ei, nüüd sa pead istuma. Ma mõtsin ära juba. Need tuleb! Need tuleb!